Assalamualaikum, selamat datang ke channel Sabar dan Suhaimi. So, bagi korang yang dah tahu, channel ni saya banyak buat tips-tips pasal bodybuilding, terutama sekali bagi mereka yang korang yang nak belajar bodybuilding dari segi natural. Okay, so video-video sebelum ni korang boleh tengok saya dah banyak bagi giveaway dekat orang-orang yang pernah tengok video sebelum ni. Kalau korang tahu, video saya punya channel ni antara channel yang paling banyak bagi giveaway kepada korang yang dekat luar sana. Kalau korang nak t-shirt, korang nak suplemen, so make sure korang tekan like, korang subscribe. Sebab apa? Korang berpeluang untuk join next giveaway. So next giveaway, make sure korang stay tune dan follow saya dekat Instagram. Sebab dekat Instagram saya akan bagi tahu apakah giveaway yang berikutnya. Jadi orang yang follow saya dekat Instagram, selalunya korang akan dapat, orang kata dapat extra alert yang bila saya akan buat giveaway. Dan selalunya orang yang follow saya dekat Instagram yang menang giveaway ni. Okay guys, video kali ni korang dah baca pun title kan, tak nak buang masa, lain intro dulu. Alright, dah habis intro. So kalau korang nak tahu, baru-baru ni kita orang tengah busy dengan Shred. Kalau korang nak tahu, Shred Nutrition ni kita sekarang nak bawa masuk solid protein daripada Belgium yang akan di-introduce dalam masa terdekat ni, InsyaAllah March. Kalau semuanya okey, banyak sangat delay, korang tahulah PKP kita ada masalah kan. So Shred akan launch tak lama lagi. So make sure korang stay tune dan follow juga Instagram kita orang. Ataupun korang boleh tengok ni, saya tunjukkan website kepada korang. Tengok website ni. Dan saya scroll kan, ni ada info sedikit tentang produk tu. Dan korang just stay tune, subscribe, dan mungkin saya akan buat giveaway bila once produk ni sampai ke tangan kita orang. Okay, so just video guys. Video hari ni adalah tentang creatine. Saya tahu ramai yang mungkin blur kan, apa creatine ni? Mungkin orang-orang yang baru start fitness, korang tak familiar dengan nama creatine. Mungkin korang lebih familiar dengan SAM. Dan video pasal SAM saya dah sentuh dah. Korang boleh tengok video saya sebelum ni. So creatine ni antara suplemen, dia adalah suplemen bina badan, ataupun boleh juga disebutkan sebagai suplemen sports nutrition yang digunakan generally dan sangat famous dekat dunia ni. Kalau korang masih tak tahu creatine, tolonglah tengok video ni sampai habis, jangan skip guys. Okay, so creatine ni suplemen yang sangat famous, sangat disetujui oleh research yang orang kata research yang betul-betul legit. Dikatakan creatine adalah salah satu suplemen yang memberikan impact dari segi strength dan juga size otot korang. Okay, so creatine yang kita nak sebut hari ni adalah creatine untuk bina badan, yang secara famousnya ataupun based on research adalah jenis creatine monohydrate. Okay, so creatine monohydrate ni antara the best form of creatine yang korang boleh dapatkan. Okay, creatine ni unik tau. Dia bukan dalam kategori pre-workout, post-workout ataupun intra-workout. So kalau korang tak tahu apa jenis pre, post, intra-workout, dalam dunia bina badan ni dia ada 3 jenis suplemen. Pre-workout adalah suplemen yang korang ambil sebelum workout. So suplemen ni lebih kepada memberikan energy, mental focus dan juga naikkan strength korang lah. Kedua adalah suplemen yang jenis bersifat intra-workout. So intra-workout ni nak bagi korang sustain energy, ataupun dalam masa sama selalunya macam BCAA lah. So jenis suplemen ni intra-workout yang diambil semasa korang tengah training. Okay, suplemen yang ketiga adalah post-workout. Yang paling famous adalah protein. So protein ni ada macam-macam jenis, ada casein, ada whey protein, ada plant-based protein dan macam-macam jenis protein yang lain. Okay, so ni Miko guys, Miko. Okay, so dia ada 3 jenis suplemen. Tapi creatine ni dia unik, dia tak jatuh dalam mana-mana kategori tu. Dan yang bagusnya adalah korang boleh ambil creatine ni dalam mana-mana tempoh yang korang suka. Contoh macam saya personally, ataupun creatine ni based on research kan, korang tak kisah korang nak ambil pagi ke siang ke petang ke malam. Tapi saya bagi satu tips, pro tips. Kalau korang ambil creatine sebelum workout, korang akan boleh rasakan bahawa energi korang naik. Sebab creatine ni salah satu fungsinya adalah membantu menaikkan energi korang. So saya personally suka ambil creatine sebelum workout, dan saya selalunya ambil dengan pre-workout. Tapi kadang-kadang kalau hari yang saya tak ada pre-workout, saya ambil creatine dengan 20 gram protein. So kalau korang tak percaya, korang cuba, korang ambil creatine sebelum korang workout. Tapi tak ada masalah kalau korang nak ambil post workout. Cuma saya suka ambil sebelum workout sebab selalunya dia akan bantu saya punya kadang-kadang bench press kan, kita boleh buat contoh biasanya kita boleh buat 5 reps. Tapi bila saya ambil creatine, saya boleh push extra 2 ke 3 reps. So tu manfaat untuk ambil creatine. So creatine ni boleh juga dijadikan sebagai korang punya pre-workout. Dan ada juga kajian yang saya pernah baca, kalau saya jumpa screenshot saya akan letak sini. Kalau korang ambil creatine
post workout, iaitu setelah korang habis training, kreatin ni akan bantu mempercepatkan recovery proses korang. Tapi walau bagaimanapun, ada juga kajian lain yang mengatakan tak kisah korang ambil post workout ataupun pagi masa korang bangun tidur, kreatin tetap akan memberikan efeknya. So ujung-ujung bergantung pada korang. Kalau korang terlupa, ambil je waktu pagi. Ada yang tanya saya, bro, boleh tak minum kreatin ni malam sebelum tidur? Jawapannya boleh, tapi saya cuma tak recommend untuk ambil sebelum tidur. Sebab apa? Kreatin ni korang kena banyak minum air, yes. Satu faktor yang korang kena belajar ataupun satu benda yang korang kena take note adalah bila korang ambil kreatin ni perlukan air, okay? Dalam bahasa mudahnya lah, bahasa pasarnya, kreatin ni dia memerlukan air untuk betul-betul korang dapatkan benefit dia. So korang kena make sure korang minum air banyak, air putih banyak, bukan air sirap, okay? Korang tak nak gemuk, korang minum air putih yang banyak setiap hari. Minimum sekurang-kurangnya dalam korang punya daily requirement lah. Orang kata selalu generalnya adalah 2 liter air. Selalunya kalau on creatine, make sure korang minum 2,5 liter ke 3 liter bergantung kepada korang punya requirement. Kalau korang jenis aktif dan banyakkan minum air, okay? So creatine bagi saya adalah salah satu suplemen wajib untuk korang ada. Kalau korang ni jenis natural weightlifter dan korang nakkan result dan korang nampak result yang signifikan, kalau tak percaya saya, cuba ambil kreatin dan cuba konsisten selama at least 3 ke 4 minggu. Timbang dari hari pertama korang belum ambil kreatin, hari pertama ambil kreatin sampai setelah 3-4 minggu, tengok korang punya kenaikan muscle, korang punya kenaikan berat dan juga kenaikan strength dekat gym. Okay, so kreatin, jenis kreatin yang saya recommend, tak perlu nak ambil kreatin yang complicated macam ada flavor ke semua. Dapatkan je kreatin monohydrate. Kreatin ni murah guys, dia boleh tahan sampai setahun dengan harga yang mungkin dalam 100 lebih sahaja. So rugi sangat untuk korang dah start gym tapi tak ambil kreatin, lagi-lagi korang yang natural. Okay, so next adalah yang saya nak sebutkan kat sini, pasal loading phase. So siapa yang ambil kreatin, korang akan familiar dengan perkataan loading phase. Selalunya dekat belakang kreatin tu kan, belakang tu kalau korang pusing, dekat belakang tu dia akan ada tulis recommended dose ataupun dia tulis sebagai buat loading phase. So basically loading phase ni apa? Loading phase ni adalah selama 5 hari pertama, 3, 5 atau 7 macam tu lebih kurang. Selalunya 5 hari, 5 ke 7 hari pertama tu korang ambil 20 gram protein sehari. Bermaksud kalau satu serving adalah 5 gram, bermaksud korang kena ambil 4 kali sehari. Sedangkan standardnya korang hanya perlu 5 gram sehari. 5 gram sehari tu bermaksud ambil 1 scoop sehari lah. Tapi loading phase ni dia kata dia akan mempercepatkan creatine saturation ataupun concentration creatine dalam badan kita. Jadi dia akan memberikan efek yang lebih cepat. Ini bergantung research, adalah berdasarkan research ini masih sangat optional. Kalau korang tak nak buat loading phase, korang akan dapat result yang sama kelak. Maksudnya despite korang buat loading phase, kalau tak buat loading phase pun nanti korang akan dapat hasil yang sama. Mungkin lambat sikit lah, tapi korang tetap akan dapat hasil yang sama. Tapi kalau korang rasa korang boleh buat loading phase, dan loading phase ni akan membantu mempercepatkan, tapi tak adalah gila-gila. So tak adalah korang perlu rasa stres terlepas loading phase. Ini benda yang minor guys, korang tak payah nak risau benda tu. Okay, korang akan dapat hasil juga. Yang penting korang continue dengan diet korang, dan make sure korang minum air yang banyak. Itu penting, korang kena make sure korang minum air yang banyak. So ada yang tanya saya, bro, brand apa yang bagus untuk kreatin ni? So sebenarnya brand bab kreatin ni adalah benda yang saya rasa jangan terlalu overcomplicated kan dia. Sebab apa? Korang boleh dapatkan macam-macam brand. Yang penting adalah kreatin monohydrate. Jadi selagi dia kreatin monohydrate, selalunya benda ni adalah sama, okay guys. Macam korang beli telur lah, korang beli brand apa pun korang tak boleh bezakan kan, dia tetap telur je lah. So sama juga macam kreatin, korang belilah brand apa yang korang prefer, yang murah ke apa. Macam contohnya mungkin brand yang famous sikit, Optimum Nutrition, dan lain-lain. So itu bergantung kepada korang apa yang korang suka. Bergantunglah korang nak pilih brand apa, to you, up to you. Jangan stresskan bab brand, okay guys. So ni last bahagian kan. Sebab ada orang tanya, bro saya ni keturunan botak, adakah kreatin ni boleh menyebabkan saya botak? Okay, so mungkin ada orang tanya, bro kreatin ni boleh menyebabkan liver kita rosak ke? Saya nak cakap, kalau korang minum gula pun ataupun korang minum air 100 plus pun banyak, terlebih-lebih, apa-apa pun yang korang buat ataupun makan ataupun minum, benda tu akan boleh menyebabkan korang dapat side effect. Sama juga macam suplemen guys, kalau korang makan vitamin C terlebih banyak pun korang boleh kena side effect. So tak lari juga kepada suplemen-suplemen yang lain.
Sebab tu ada namanya direction, korang kena ikut direction tu, okay? Selagi korang ikut direction, insyaAllah memang takkan ada side effect, kecuali korang memang ditakdirkan Tuhan untuk ada side effect. Jadi korang kalau nak tahu takut sangat, paranoid sangat, make sure korang check dengan doktor. Adakah korang ni tak sesuai untuk ambil suplemen-suplemen yang tertentu, ataupun korang ada penyakit, jangan ambil suplemen. Tolong tanya doktor dulu sebelum korang beli sesuatu suplemen. Okay, bagi mereka yang memang dah ada penyakit yang bahaya lah, macam kencing manis, jantung, high cholesterol, blood pressure, ini kategori yang tolong check dengan doktor sebelum beli apa-apa suplemen. Jadi video ni saya khususkan kepada mereka yang general yang tak ada penyakit apa-apa. Alright, so pasal botak tu, ya, research ni memang terlalu tak ada significant sangat result lah. Jadi botak ni kan susah benda kita nak cakap. Kalau korang dah try, misalnya bagi mereka yang ada masalah keguguran rambut kan, kalau misalnya korang try ambil kreatin dan kreatin itu menyebabkan rambut korang lebih gugur, dan saya recommend untuk stop. Okay, itu saja. Itu solution dia, stop saja. Dan korang just fokus pada diet. So tak ada masalah juga. Ada je orang tak ambil kreatin badan boleh besar. Cuma kreatin antara salah satu suplemen yang banyak memberikan benefit kepada natural weightlifters. Bukan saja bodybuilders ambil kreatin, tapi kita tahu macam-macam atlet yang lain macam runner, sprinter, diorang ambil kreatin untuk bantu endurance diorang juga. So guys, ini saja video malam ni, video ringkas. Kalau korang suka video macam ni, tolong belanja saya like. Saya doakan orang yang belanja saya like. Murah rezeki Allah, murahkan rezeki orang yang like video ni. Dan guys, kalau korang suka konten-konten macam ni, korang nak join giveaway akan datang, make sure korang tekan subscribe merah tu. Tak ada charge apa-apa, so apa yang korang rugi? So mungkin kalau korang support, nanti insyaAllah korang dimurahkan rezeki. So guys, itu saja video kali ni. Thank you for watching sampai minit yang terakhir. Saya doakan semua yang tengok video ni selamat maju jaya. Jom kita sama-sama berjaya dunia akhirat. Jumpa dekat video.